Nyob rau lub caij nyoog puag thaum ub, muaj ib txoj qub keeb kwm hais txog ob kwv tij. Nyob rau lub caij nyoog puag thaum ntawd, muaj ib khub niam txiv yug tau ob tug me tub. Ob tug me tub no thaum nkawd tseem me me, leej niam thiab leej txiv kuj yog hais tias rau siab khwv noj thiab khwv haus, ua tau tej vaj tej tsev zoo kawg nkaus, thiab lawv kuj cog tau ib tsob txiv los yog hais tias txiv nplais nyob rau puag tom daim liaj daim teb, thiab lawv kuj tau ib daim liaj nyob rau hauv lawv lub zos, thiab kuj tau ib lub tsev zoo kawg nkaus. Ces lub caij nyoog thaum ntawd leej txiv thiab leej niam kuj tau mob mob kuj tau tuag tso ob kwv tij ntsuag no tseg. Tus tij lub npe hu tias Kim, tus pov yog tus kwv. Ces lub caij nyoog no Tub Pov thiab Tub Kim nkawd ob kwv tij nyob los tau li tsib lub xyoos tom qab, thaum uas Tub Kim nws twb loj zog, ces lub sij hawm no tus tij laug Kim nws thiaj li tau xa nws tus kwv Pov tuaj mus nyob rau puag tom daim liaj daim teb. Ces lub sij hawm no nws tus kwv Pov los tseem me me kawg nkaus. Ces Tub Pov nws thiaj li tau nyob rau puag tom daim liaj daim teb. Qhov uas nws tau los tsev ces nws los qee qee zaug thiab qee qee lub sij hawm. Ces lub sij hawm thaum no tus tij laug hu tias Kim nws thiaj li hais rau nws tus kwv Pov hais tias, Pov na, koj nyob tom no, koj ces zov liaj zov teb rau tom no xwb na, thiab koj thiab kuv wb ces koj nyob rau tom no ces koj yuav daim liaj thiab daim teb nyob rau tom no, ho nyob rau tom tsev thiab daim liaj thiab tej txhua tsav txhua yam nyob tom tsev ces yog kuv li xwb, koj tsis txhob los txeeb os. Ces lub sij hawm thaum no nws tus kwv Pov thiaj li quaj quaj, thiaj li tau hais rau tus tij laug Kim hais tias, Tij laug Kim, ua li cas tsuas tshuav koj thiab kuv wb ob leeg lawm xwb, es ua li cas koj thiaj li ua li ko? Lub sij hawm thaum no nws tus tij laug Kim thiaj li hais tias, Ua li cas los kav liam kuv, koj ces kav tsij yuav daim liaj daim teb tom no thiab koj kav tsij nyob rau tom thaj chaw no xwb, koj tsis txhob rov los tom tsev ib zaug li lawm na. Ces lub sij hawm thaum uas Pov tus tij laug ces cia li no rau Pov tag, ces Pov thiaj li quaj quaj, Pov thiaj li rov qab los rau tom lub tsev teb. Ces lub sij hawm thaum no tus tij laug Kim nws thiaj li los rau puag tom zos no. Ces lub sij hawm thaum no tub ntsuag Pov nws txom txom nyem kawg nkaus, yuav rov mus los tus tij laug hais li ntawd. Ces Tub Pov xav xav, Tub Pov thiaj li ua ib siab hais tias kav liam, ciaj twb ciaj, tuag twb tuag, yus lam nyob noj tsob txiv no thiab nrhiav ub nrhiav no noj. Thaum no Tub Pov tshaib tshaib plab, Tub Pov thiaj li mus de tsob txiv nplai coj los noj noj. Tub Pov xav xav txog nws niam, Tub Pov quaj quaj tas zog. Tub Pov thiaj li hais rau Tub Pov tus kheej hais tias, Niam, yog ua li cas koj thiaj yug tau kuv thiab kuv tus tij laug wb? Los yog ua li cas kuv tus tij laug nws xav nws li cas nws nim tsis yuav kuv? Es zaum no tshuav kuv tib leeg nyob rau puag tom daim liaj daim teb no, es kuv yuav ua li cas? Ces lub sij hawm no Tub Pov quaj quaj, Tub Pov thiaj li mus rau hauv tsev. Tub Pov thiaj li muab tau Tub Pov rab hneev, Tub Pov thiaj li tau mus tua nas tua noog txhawm rau coj los ua noj kom yus tsis txhob tshaib tshaib plab. Nyob nyob muaj ib hnub Tub Pov nyob nyob ntawm tsob txiv no, Tub Pov tshaib tshaib plab, Tub Pov los de tsob txiv no noj. Ces lub sij hawm no ua li cas txawm pom ib tug daim au vag los yog tias cov daim au vag loj loj i, ces nws txawm ya los noj tsob txiv. Thaum no Tub Pov thiaj li rho hneev tua tib teg rau tus dav, ua nws tus dav poob kiag los. Tus dav no mas nws loj kawg nkaus. Qhov uas tus dav poob los, vim hais tias tus dav ceeb, tus dav poob los. Thaum no Tub Pov muab txhom tau, ua li cas tus xib xub ntsia ntawm cov plaub. Cov plaub mas nws zoo li zoo, ntsia nws yeej tsis ua li cas li, tsuas ntsia cov plaub tus kauj tis xwb, yeej ntsia tsis raug cov nqaij li. Ces lub sij hawm no Tub Pov thiaj li hais tias, Tshaib plab luaj li no, ces kuv muab tus dav no coj mus ua noj, vim hais tias tshaib plab tag npaum no yog tias kuv tsis coj tus dav no mus ua noj, ces ntshe kuv kawg tuag tshaib xwb lauj. Ces lub sij hawm no Tub Pov thiaj li coj hlo tus dav yuav coj mus ua noj. Ces lub sij hawm thaum no tus dav no thiaj li tau hais rau Tub Pov hais tias, Ob, me tub lauj, thov koj tsis txhob muab kuv tua thiab tsis txhob muab kuv coj mus ua noj lauj. Kuv yog ib tug dav txwj dav laus nyob rau lub hav zoov no, es thov koj lauj, kuv los kuj tshaib tshaib nqhis nqhis, es kuv thiaj li los tau los noj koj tsob txiv no xwb. Thov koj tsis txhob tua kuv lauj me tub lauj. Ces lub sij hawm no tub ntsuag Pov thiaj li xav zoj hais tias, Ua, yog ua li cas tus dav no nws ho txawj hais lus thiab ne? Lub sij hawm thaum no tus dav thiaj li tau hais rau Tub Pov ntsuag hais tias, Ob, ntsuag Pov lauj, thov koj tso kuv mus, kuv mam li pab koj lauj. Yog tias yam twg koj xav tau, kuv mam li pab koj. Lub sij hawm thaum no tub ntsuag Pov nws thiaj li hais tias, Tus dav, koj txawj hais lus thiab los? Es koj yuav pab kuv, koj yuav pab li cas? Lub sij hawm no kuv tshaib plab heev li. Ces thaum no tus dav thiaj li hais rau tub ntsuag Pov hais tias, Ob, me tub lauj, koj tshaib plab heev no, ces kuv mam li qhia lub tswv yim rau koj. Koj mus rau tom tsev, koj mus xaws lub hnab peb dag peb dog, koj tuaj es kuv nyob rau ntawm no, kuv mam li coj koj mus muab nyiaj muab kub rau puag tim lub hlis. Mas ib pliag tsaus ntuj os, ces koj tuaj nyob rau ntawm no. Ces lub sij hawm thaum no tub ntsuag Pov thiaj li rov qab los rau tom tsev no, nws thiaj li tau los xaws lub hnab peb dos thiab peb dag coj tuaj nyob rau ntawm thaj chaw no tos tus dav. Lub sij hawm thaum no tsaus ntuj zuag, tus dav no nws txawm ya plho los tsaws ntua rau ntawm tub ntsuag Pov ib sab, ces nws txawm ntxuaj ob peb tis uas nws pas av ncho lug, thiab tus dav no ua li cas ho loj zog qhov qub thiab txawv tus dav puas tab lawm. Ces lub sij hawm no tus dav thiaj li tau hais rau tub ntsuag Pov hais tias, Ob, tub lauj, koj nce nyob saum kuv nraub qaum no, es koj qe muag es kuv yuav thauj koj mus muab nyiaj muab kub. Ces lub sij hawm no tub ntsuag Pov thiaj li sam plhaws rau saum tus dav lub nraub qaum. Ces tus dav no coj tub ntsuag Pov ya ntua rau puag saum qaum ntuj, ya hlo mus rau puag tim lub qab ntug puag tim lub hnub lub hlis. Ces thaum no tus dav thiaj li tau hais rau tub ntsuag Pov hais tias, Me tub na, mus txog rau puag tim lub hnub lub hlis, yog hais tias qhov nyiaj qhov kub twg nyob ze zog ces koj kav tsij muab xwb nawb, thiab koj muab tau li cas ces koj hais qhia kuv ces wb kav tsij maj nroos rov qab los tsev ua ntej thaum lub hnub yuav tawm. Ces lub sij hawm no tub ntsuag Pov thiaj li hais tias, Ua li mas. Thaum lub sij hawm uas tus dav thiab tub ntsuag Pov ya mus txog ntua rau puag tim lub hnub lub hlis, txog tim lub hlis pom cov nyiaj cov kub tub ntsuag Pov muab tsuag tsuag tau ob peb qho. Ces tus dav thiaj li hais tias, Puas tau txaus? Thaum no tub ntsuag Pov hais tias, Yuav txaus lawm. Thaum no tub ntsuag Pov thiaj li khaws khaws ib pliag zoj, tus dav thiaj li hais tias, Yog txaus lawm ces mus. Tub ntsuag Pov kuj hais tias, Txaus lawm thiab. Ces lub sij hawm no tus dav thiab tub ntsuag Pov thiaj li ya loo rov qab los rau puag tim tub ntsuag Pov lub tsev uas nyob rau tim tsev liaj tsev teb. Ces lub sij hawm thaum no tus dav thiaj li rov qab ya ntxiag ntxees roob lees rau puag tim ub, tub ntsuag Pov thiaj li los rau hauv tsev. Ces lub sij hawm thaum no tub ntsuag Pov thiaj li los nyob ntawm tub ntsuag Pov lub tsev teb no. Thaum no tub ntsuag Pov los kuj tau nyiaj me ntsis me ntsis, kuj yog hais tias tau ntau kawg lawm thiab. Ces lub sij hawm no tub ntsuag Pov thiaj li coj cov nyiaj no mus yuav tau ib lub tsev zoo nkauj tas zog. Tab sis tub ntsuag Pov yeej tsis tau mus nyob thiab. Ces lub sij hawm no twb los tau li ib lub hlis dhau mus, ces tus tij laug txawm tuaj pom ua li cas tub ntsuag Pov yuav muaj nyiaj ua luaj li. Tub ntsuag Pov tsis zoo yam tus qub. Lub sij hawm thaum no lauj, tub ntsuag Pov tus tij laug Kim thiaj li hais rau tub ntsuag Pov hais tias, Me kwv, ua li cas koj yuav muaj nyiaj ua luaj li? es koj puas kam qhia koj lub tswv yim rau kuv? Koj thiab kuv wb yog ob kwv tij, thov koj ho qhia rau kuv thiab. Ces lub sij hawm thaum no tub ntsuag Pov nyob rau ntawm lub tsev thiaj khaub khaub hlab no, tub ntsuag Pov thiaj li hais rau nws tus tij laug hais tias, Ob, tij laug los, kuv los kuj tsis muaj dab tsi thiab, tab sis nyob li ib ob hnub dhau los no, muaj ib tug dav nws ya los noj tsob txiv no, es kuv txhom tau, es nws yuav coj kuv mus khaws nyiaj khaws kub no es kuv nrog tus dav no mus, ces kuv thiaj li tau muaj nyiaj me ntsis me ntsis li no xwb. Lub sij hawm thaum no Kim thiaj li hais rau nws tus kwv Pov hais tias, Ub, yog li ces kuv los nyob rau tom daim liaj daim teb no los yuav koj tsob txiv thiab, es muab cov liaj cov teb thiab lub tsev nyob rau tom zos muab rau koj. Lub sij hawm thaum no tub ntsuag Pov thiaj li hais tias, Ua li los ua li xwb tiag tij. Ces lub sij hawm thaum no tub ntsuag Pov thiaj li tau los nyob rau puag tom zos thiab los yuav tus tij laug Kim tej vaj tej tsev nrog rau tej liaj. Ces thaum no tus tij laug Kim nws thiaj li tau tuaj nyob rau daim liaj daim teb xa nas rau puag tom hav zoov no. Ces nws txawm los nyob nyob tau ob peb hnub. Ces muaj ib hnub ces nws thiaj li mus nyob rau hauv tsob qab ntoo, nws thiaj li hais tias, Ob, ua li cas tsis pom tus dav los li? Ces lub sij hawm thaum no tus dav ya los lawm lauj, ya los tsaws ntua saum tsob qauv ntoo, tsaws ntua saum ntsis ntoo, ces nws txawm pib thom txiv noj. Ces thaum no tus tij laug Kim nws thiaj li rho hlo rab hneev tua tib hneev raug tus dav, tus dav los kuj poob kiag los. Ces lub sij hawm thaum no tus tij laug Kim thiaj li nthos nkaus tus dav, tus tij laug kuj ua ib yam li tus kwv Pov ua thiab ntag. Ces thaum no tus dav thiaj li hais rau tus tij laug Kim hais tias, Ob, tus me tub los, thov koj tsis txhob tua kuv, es kuv mam li coj koj mus muab nyiaj muab kub los. Ces lub sij hawm thaum no tus tij laug thiaj li hais tias, Ua li tau kawg, es yuav mus thaum twg? Ces thaum no tus dav thiaj li hais rau tus tij laug Kim hais tias, Ob, me tub los, koj mus xaws ib lub hnab peb dag peb dos, es koj tuaj ntawm no, es kuv mam li coj koj mus. Thaum no tus dav no thiaj li hais li no rau tus tij laug Kim. Tus tij laug Kim thiaj li hais tias, Ua li, ntshai tsam pliag koj dag kuv ces kuv muab hlua khi koj. Ces lub sij hawm thaum no tus tij laug Kim thiaj li muab hlua khi tus dav ko taw. Ces tus dav nws nyob rau ntawm no lauj, tus dav tsis tau ya mus. Ces lub sij hawm no tus tij laug Kim thiaj li mus xaws tsuag tsuag tau ib lub hnab cuaj dag thiab cuaj dos. Lub hnab no loj kawg nkaus, nws thiaj li coj tuaj. Nws thiaj li hais tias, Mus lawm tsis tau, mus ces mus ntag lauj. Thaum no tus dav thiaj li tias, Ub, koj tso kuv rau lauj me tub lauj, kuv mam li coj koj mus. Thaum no tus dav no thiaj li hais li no rau tub Kim. Tus tij laug Kim no nws thiaj li muab txoj hlua no hais tias, Ub, kuv muab khi koj tsam ib pliag koj ho dag thiab ces koj tsis coj kuv mus. Ces tus tij laug Kim no muab txoj hlua no khi tus dav lub caj dab, ces tus dav no txawm thauj ntxiag tus tij laug Kim no ya plho rau puag tim qab ntug lauj. Ces lub sij hawm thaum no tus dav no nws thiaj li tau muab tus tij laug Kim no thauj mus rau puag tim qab ntug. Tus tij laug Kim no khaws nyiaj khaws kub, khaws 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 khaws, tus dav no thiaj li hais tias, Ub, me tub lauj, puas tau txaus? Twb hnyav hnyav lawm, puas tau txaus? Txaus ces mus lawm ntag lauj, tsam ib pliag lub hnub kub kub ces wb ho mus tsis tau thiab. Ces lub sij hawm thaum no tus tij laug Kim los kuj hais tias tsis tau thiab, khaws ib pliag ib pliag zoj ces lub hnub twb yuav pib tawm lauj, cov nyiaj thiab cov kub los hnyav kawg nkaus. Ces tus tij laug nws pheej khaws nyiaj tag zog ces cov nyiaj hnyav dhau lawm lauj. Ces lub sij hawm thaum no tus dav txawm ya tsis tau lub tshav ntuj kub zuj zus, ces pib ziab ua rau tus dav txog siav, ces lub hnub lub hli los yeej kub kawg nkaus. Ces thaum no thiaj li tau ua rau tus tij laug Kim poob rau puag hauv ub, ces tus tij laug Kim txawm tuag lawm lauj, ho tus dav los nws los kuj tuag lawm thiab, vim tias tus dav ya tsis tau tus duab tshav ntuj kub dhau lawm. Ces lub sij hawm no tus tij laug Kim los kuj tau tuag, tub ntsuag Pov los yuav tus tij laug Kim lub tsev thiab cov liaj nyob rau puag tom zos. Tub ntsuag Pov mam li los yuav vaj yuav tsev, ua lub tsev zoo zoo thiab tub ntsuag Pov mam li los yuav poj niam. Ces lub sij hawm thaum ntawd tub ntsuag Pov thiaj li muaj nyiaj lawm zuj zus, thiaj li tsis yog tus tub ntsuag Pov txom txom nyem li puag thaum ub. Es nyob li zaj no los kuv kuj muab tham tso tseg li no. Es yog tias muaj lwm lub zoo sij hawm kuv mam li coj los tham txhawm rau zaj txuas ntxiv mus rau peb ib tsoom phooj ywg tau mloog. Es ua tsaug ntau, tsuag thov ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, ua yam twg los kom tau yam twg, tsuag kom muaj txoj kev muaj yeej, tsuag kom tau raws li yus lub siab xav. Tsuag thov kom ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus tsuag kom noj qab nyob zoo tsis txhob muaj mob muaj nkeeg. Es ua tsaug ntau nawb mog.